Tulai atu ma le faaaloalo, faatalofa atu i lenei taeao fou i le maleifua mai ma alafai mai faguga lelei paia o le tatou taeao. Susu i lau Susuga i le Taitai o le Sauniga faapea foi le Pulega o le tou Vaega Faaupufai. Lau Afioga i le Peresetene ma nofoa tofi i le tou laulau. Paia foi o Samoa i ona tulaga faalupelupe aua Aiga ma latou Tama faapea le usoga a Tumua ma Puleono i Salafai, tainane le faanonogamanu a le aufaigaluega totofi a le Atua ua taoto a o se aloo, outou sa ma faigata o le a faataalolo. Faafetai faapitoa i le Taitai o le Sauniga i ana timaiga taua tele i le tatou faalogologo. Na ia taua ai le perofeta o Ieremia. Ieremia o le taua ia o le perofeta lenei ia te au lava ia, ona o i tonu lava na fetalai ai le Atua ia Ieremia, “Na ou iloa oe ae le i faia oe. Na ou faapaiaina oe ae te le i fanau mai. Na ou tofia oe e avea ma au perofeta.” O le taua o upu ia, o i o lo o taui ai le tatou olaga atoa ma tofitofiga a le Atua. 13 piliona, 750 miliona tausaga o lo o aumai e saienitisi na fausia ai le lagi ma le lalolagi, ona faatalitali lea o le Atua i le taimi tonu e tatau ai ona faagaoioi lana foafoaga o le lalolagi i mea e nonofo ai tagata. Lea o lo o manino foi i le tusi o le Kenese, sa na ona nunumi le lalolagi ona fetalai lea o le Alii ia i ai le malamalama. O lona uiga e 13 piliona ma ona tupu na silafia ai e le Atua mea o le a tutupu i le aso. O le a faatu faapitoa le Vaega Faaupufai lenei. Tatou soifua ua uma ona tofi tofa e le Atua ia le valaauina o le tagata ma le mea e finagalo le Atua na te faia. O le valaauina o au nei i le taeao lenei ou te savalivali mai e fai sina au upu faalaeiau aua lo outou faamoemoe maualuga i lenei foi taeao fou ma le faatuina o lenei Vaega Faaupufai. Sa ou tau fesili pe tatau ona ou sau, aua o le autu o lo outou faamoemoe e le ogatasi ma le auga o aute na faatu ai foi le HRPP. Afai la na faapogai le valaau ona o au o le tama o le atunuu lea na saunoa i ai le susuga i le Taitai o le Sauniga, po o au foi o le Taitai o le Maota o le Palemene o Samoa e faapei ona faalupe ai lenei tofiga i totonu o Tulafono Tumau, pe tou te moomia lou savalivali mai ma uu mai se teutusi o se meaalofa a lenei foi Vaega Faaupufai o le HRPP, o le itu pito moomia lena o nei mea o valaau faaaloalo. O lena tonu lava ua ou faapea atu, ua tolu ai mea sao o le laulau i lenei taeao. Ma o le meaalofa la lea O le HRPP e $2,000 e tuu atu i lau susuga i le Failautusi, aua foi le faamoemoe o le tatou Vaega Faaupufai i lenei itu o le tatou Malo. O le mafutaga i lenei taeao, ua taunuu ai le Poloaiga i lona o le tatou Alii a o le i afio ae i le lagi, ia outou fealofani. Lea foi na agai ai le saunoaga a le Taitai o le sauniga, ia tatou fealofani. A o isi fetalaiga taua tele mo i tatou uma, e faapea, e afio le Atua i totonu o tatou tagata. O lona uiga, o tatou tino, o le malumalu paia lea e afio ai le Agaga Paia. Pe a na tatou manatua ia mea, ia Afioga Mamana toe paia tele o le tatou Alii, matua le tatau, le tatau ona i ai se fefulituaai ma se feinoinoai i le lalolagi o lo o tatou soifua ai. Peitai, e tupulua pea le saito ma le titania. O nei mea o faalapotopotoga, o Vaega Faaupufai, e tuulima atu ai i o tatou tagata le filifiliga saoloto i le ituaiga Vaega Faaupufai e tatau ona manatu le tagata ua tatau tulai mai e faafoe le Malo ina ia faafaigofie le filifiliga a le tagata e palota i le sui faatu ma lana foi Vaega Faaupufai e palota i ai, o se mea e ao ona matua faataua ma faamanino e le Vaega Faaupufai fuafuaga alualumamao i le lumanai, o le a latou faafoe ai le Malo pe a tu Malo. Lona uiga, e tilotilo le tagata e faia le filifiliga i luga o le musumusuga lilo a le Agaga Paia i fuafuaga mamao ua faataatia e le Vaega Faaupufai. E le gata i lea, e toe tilotilo foi i tagata o lo o faafoea le Vaega i le Komiti Faatino pe talitonuina. O isi ia o itu e taua e tatau ona tapena maeaea i ai se Vaega Faaupufai ina ia tulai mai e avea ma Malo i se faiga palota lautele, ina ia matua galulue latou e faafoea le Vaega Faaupufai, fuafua i fuafuaga loloto e auauna ai ia Samoa. Ia sili atu nai lo le vaega o tulai i le foe o le sa o Samoa. Lona uiga, ia matua talitonuina mau e tuuina atu i le atunuu, e le manofonofo foi le vaega o lo o tu ai le Malo, e matua sauniuni lelei lava e tali atu i manatu le faavaea e luitauina ai finagalo o latou e faia filifiliga o taitai o le atunuu mo so o se Paeaiga fou o lana Palemene. Talu mai ona filifilia i faiga palota lautele a Samoa le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata e faafoea le Malo o Samoa mai le 1982 e tau mai i le aso, tusa lea ua 9 faiga palota lautetele. i le 37 tausaga sosoo o lagolago pea e le atunuu le HRPP e tau mai i le taimi lenei, ua le masino le tele o Tulafono o Faiga Palota ua teuteu ina ia tau tuuitiitia ai uiga faasolitulafono e lapelapea ai le filifiliga saoloto amiotonu a le tagata palota. A o le natura o le sui finau e faumalo, e tulai mai ai pea ituaiga metotia eseese e maulu mai ai le sui faatu. O le faapogai lea e tau le sao ai se faiga palota ma faamasinoga e lui ai e le sui ua malolo le sui ua manumalo. O aga masani ia o finauga ma faiga palota so o se atunuu o lo o faafoe i faiga faatemokarasi. O faigamalo ia saoloto e faavae i le fulisia i le lagolago a tagata lautele o se atunuu. Nei, ua tapu ni oo e toe fai a o lumanai faiga palota, ona o faiga ia e faaaoga e sui e tetele lo latou tamaoaiga, seleni e faatosina ai le ekisi lea ua faatulafono ina ia fai oo o sui ua filifilia i totonu o le 2 tausaga ina ua maea se faiga palota. Ae taofi le faiga tuai masani o le fai o oo ae toe o ni aso fai le faiga palota. E le maua ai ia faiga tuai ni filifiliga amiotonu o sui a faipule o le Palemene. E taua tele i se Vaega Faaupufai ona faamalamalama manino i o latou sui faatutu Tulafono o Faiga Palota e ao ona fesootai ai pea lava pea ma le tatou Ofisa Faiga Palota, ia nofo malamalama, nofo manino sui uma o se pati i mea e tatau ona fai e sui faatutu, ae ia amata mai i taitai ona fai mea ia. O taitai foi latou e ao ona tausolomua i le fai o faataitaiga lelei. E piopio loa taitai ona faapena foi lea ona sapesape atu ai ma le vaega atoa. E mamafatu tiute e faafeagai ma taitai o vaega. Lea e matua manino lava ona timai ai le susuga i le Taitai o le sauniga i lenei taeao. E i ai le Vaega Faaupufai na faatu a o faagasolo le Paeaiga tusa ma le 2 Paeaiga talu ai. Na faatu ai se Vaega fou. O le taeao na fono ai le Palemene, sa ou tulai ai foi e ave le timai faapenei. Ou te faamalo i le Vaega fou ua tulai mai, faamalo foi i le Taitai i lona tulai mai. A o upu foi ia e pei ona saunoa le tatou Taitai o le sauniga, o le galuega faa-Taitai o le galuega galue, e le o se galuega na o lou faaluelue ai i luga o le nofoa i lou potu malulu. E tatau ona e tutulai ma e alu e vaai tino mea ia o lo o tutupu. O le ala foi lena e taamilo ai ia au nei ma Minisita ma sui usufono e o e taamilo i le atunuu, ma vaai tino i mea o lo o tutupu. E le aoga le faalagolago i lipoti e aumai, aua e ono piopio foi lipoti ma le atoatoa. O au upu i le Taitai, o ou mama na, ae faigata le galuega. Silasila mai foi i le taimi na ou tulai mai ai. Na ou tulai mai, manaia le uluuli o laulu o lou ulu. O le a le vaai mai? Ua matua lausinasina i le tele o mau mea taufulu. A o oe lau susuga i le Taitai, lea ou te talanoa i le Taitai lea, o lea faatoa 2 aso talu ona e tulai mai, a ua augapiu ma se laulu o toe totoe i lou ulu. O le faigata lena o le galuega. O lea la ou te tilotilo atu i le Afioga ia Vui, faapea foi le Afioga ia Tafito po o Valasi, ia, po o le a se ata. A o lea ou te tilotilo atu e matua manaia o latou ao, e le i taitai ona sinasina. Masalo e oo atu i le taimi o le palota ua matua leai ma se laulu o toe totoe. O tatou tagata ua matua popoto i auala eseese e fai ai, e fai e sui faatutu ina ia maua ai le manumalo. Mo sina faataitaiga, na pasia e le Palemene o Samoa le Tulafono o mea nei o ID i le Paeaiga o le 1982 i le 1985, e taofi ai le toe faaaoga faasolitulafono e isi sui palota o igoa o i latou ua feoti ae o lo o i ai pea i le lola palota e le i soloia. E fofo atu lena gasegase ae totogo ae ai ma le isi uiga mataga solitulafono. O le nofonofo lelei lava o sui palota e le fia o e resitala, seiloga e alu atu le sui faatu ma lana taavale e faatietie mai ai e ave e resitala, ia, ma momono atu i lana taga ma lana mea mama. Uma ane le faiga resitala, ua oo i le 10 IDs, ua faalesitala faafia e isi foi sui tauva o le itumalo. Faiga ia e tutupu pea, ae ua le masino savali a faleupolu i loga o se itumalo e momoli ia le matai e faaiu ia Simi. O le faipule lava lea o lenei itumalo ua filifilia, o le latou lauga lea. 4 vaiaso ae toe atu foi, matai lava ia e momoli atu Sione. Tea atu lena 4 vaiaso ae toe atu foi momoli atu Sieni, ma le fagogo lava lea e tasi. O le tofi lava lea mai le Atua o lenei itumalo ma le fefe ai e tau ai le suafa o le Atua. Leai se mea fou i lalo o le la. O lau matau atu foi i le tutulai mai o isi sui ia i lenei taeao e le aofia ai ia Minisita ma sui usufono o lau vaega, o lea e omai e faamaopoopo, oi e faaaulelei la outou fonotaga ma faaali atu le latou loto lagolago ia manuia lo outou tulai mai. Lea la ua ou matamata atu i le toatele o outou ua tulai mai, faamanuia le aso fanau o le SNDP. Faamalo le tou saili malo. A valaau foi le tauaofiaga i lea vaiaso a le HRPP, ona ou toe tutu foi e le i luma ma ou vaavaai atu, tagata lava ia e tasi, o foliga tutusa lava ia, o uiga saili malo, matagofie maoae ia faafaleupolu. Tatou te mitamita uma ai i le matua talenia tele o tatou tagata i le poto faapitoa o le polokiki. Pau lenei o le atunuu fai mai papalagi, ua oo mai nei matau uiga faapolokiki o tagata Samoa, fai mai latou, sole, e fanau mai loa le Samoa polokiki loa. E le o ni fasi polokiki e pei ona fai mai ai Petelu. Ia Petelo, o le matua mea malosi toe tutu'a. Ua le tasi, ae ua lasi mau sui faatutu e fia faipule. E uma ane faiga palota sa finau ai i le tofi, ua faatautui o latou fale ma o latou fanua. Ua tetea foi ma ava, talu ai le mamafatu o nei mea o avega o faiga palota. Ou te manatua ai lo'u faatoa ou auai foi o a'u i lau uluai palota o a'u o le sui fou faatoa faatu i le 1981. Ua ou te'i i le telefoni mai o le tama autu e faia campaign a le isi sui faatu o le matou nuu. Fai mai lana tala i le telefoni, Tuilaepa, ua e iloa o au lea e taitai i le campaign a si toeaina lea e te lua tauva. Ua ou telefoni atu e tau atu ia te oe, o au ma lou aiga atoa, o lau fanau ma lou toalua, matou te palota faalilolilo ia te oe taeao. O upu na a lou tamā, ua maliu, ae na ia matua fautua malosi mai ia te au, e lagolago oe, silasila i le maoae ma le tutua o tatou polokiki i Samoa nei. A o upu a le isi sui na malolo i faiga palota i le atu Faasaleleaga, na ia faapea ane ai, o mea nei o faiga palota e ai ai e le vale le afu o le poto. O ia lena na uluai fauina le alagaupu lauiloa lenei ina ua gaogaoii lona faleoloa, ae mulimuli ane ona iloa le isi toeaina faasegosego le pulapula o lo o pito tele lana aitalafu i lona faleoloa ua palota i le isi sui. O le auau o le taofi ma le lauga, ou te faamalo ia te outou o le Komiti Faafoe o le SNDP i lo outou faamaite mea lelei o se manatu lelei, le faatu o se Vaega Faaupufai e filifili ai ia taitai o le atunuu nei i totonu o le Palemene. O ai na te iloa pe oo atu i se isi faiga palota tulai mai se Palemia ma ni Minisita e tu i le foe o le sa o Samoa i le lumanai. O le auala o lo o taoto i outou luma e gaoa maa ma vanuvanu, pei lava foi o le ala na asa e tama o le HRPP ua fai i lagi le folauga. O le pulega o se Malo, o se matafaioi e mamana, e paia, e le faataaloga i vai, ona o le Malo o Samoa e i ai lona faavae papa, o le faavae o le Atua lea o le lagi ma le lalolagi. o le Atua o le tatou Faavae o le Malo o Samoa. Ia manatua ai e taitai o so o se Vaega Faaupufai o lo o faamasino le Atua ia i tatou uma o taitai o Faalapotopotoga po o le a lava le matafaioi, po o le faa-Ekalesia, faalenuu po o le faapolokiki, o lo o lotolotoi ai le Atua e afio i le mea lilo, na te to manu, na te toia foi i mala i latou uma, e le faaaoga tatau le taleni foaifua mai e lo tatou Matai Sili, tatou te auauna ai i tagata o le tatou atunuu, pei ona timai le Taitai o le sauniga i lenei taeao. Manuia tele le aso ma lo outou faamoemoe o le faalauiloa o la outou Pati fou. Ia manuia, ona o lo o e se i pakipaki mai. Ona o lo o i ai foi isi tuatuagia ua fai si ou tuai atu i ai, o le a ou tuua ai le mea nei. E le tatau foi ona matou faalogologo fua i outou fuafuaga faaauro e le saoloto ai la outou faasoa. Manuia tele lenei aso. Soifua.